Elang harpy merupakan burung terbesar di dunia karena memang ukurannya yang hampir menyerupai manusia. Bahkan ukuran betinanya lebih besar daripada jantannya. Lebar sayap harpy bisa mencapai 2-2,5 meter. Sedangkan usia harpy bisa mencapai 25-35 tahun. Ada dua jenis harpy, yaitu The American di Amerika Selatan dan The Papuan di Pulau Papua. Harpy merupakan spesies langka yang terancam punah dengan populasinya yang hanya sekitar 50.000 di seluruh dunia karena habitatnya yang semakin terancam.